Nang Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai mungdan kaw nga nga ai ginsup, lajat, nawku hkala hku sha ni hte rau ginsup jaw ai gaw, Karai Kasang a chyeju re nna hkam la ai na, ndai zawn ai na, mungnu wa ni, numsha ni hte rau, Karai Kasang a mungga hpe e len shalai ya na chyeju hkawhkam hpe hkaw ya ai, anhte hpung sara hte, hpung ningbaw ni, hpung madu ni, rai na, gam hkum nang yawng hpe mung, bai chyeju dum ai, nang hpe e, nang tsun yu hku re. Yet anhte shachyen mat wa hkrai, anhte sara Father Thomas hpe gaw ngai lai wa sai, 2007 ning hta rai na sai, Mission Jesus Care ngu ai, ndai Chiang Mai kaw galaw ai zuphpawng na wa ai shaloi, sara ndai Church of Christ rai na sai, ndai kaw e anhte hkum zup ai na, anhte hpe e, hkap gaw hkap bang la, hkap shachyen la ai hpe, dai ni lahkawng lam hpe hkum zup ai majaw, chyeju dum ai hku re. Yawng gaw Karai Kasang lajang ai lam re nna hkam la hku re. Dai ni ndai mungkan gaw, hpa majaw n grin a ta, ngu ai hpe anhte myit yu na lam nga ai. Nawku daw jau ahkying aten re majaw gaw, Karai Kasang a mungga hta lakap nna anhte myit ra na re. Shinggyim masha galaw ai lam mahkra gaw, grin ai lam n nga ai, ngu hpe mu mada wu ai. Dai majaw, anhte gaw mungga hte, dai mungga hta chyoi pra ai wenyi lam woi hte, anhte gaw, anhte a mungkan a galai shai ai lam, anhte hkam la ai lam hpe e shagrin lu na re, ngu hpe gam gaw na tsun yu hku re. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha gaw limit nga ai hku re. Grai ai htup sai ngu na, grai manu sai ngu na, bawng tawn da ai rai timung, shi a aten htum wa ai, shi a power, shinggyim masha sawn da power htum wa sai nga jang, dai bai n byin mat ai. Anhte grau na gaw, anhte Myen mung kaw e hkring hkring byin ai i, dai wa sai ten hta amyu sha ni hpe 87 ning ceasefire galaw na rai si sa ai rai timung, dai ni gaw hpung she lun bai rai, dai ni re byin ai lam hpe yu wa shaloi, Karai Kasang a mungga hte n rai yang gaw, grin ai lam gara hku ting n lu la ai, ngu hpe mu mada wa hku re. Dai majaw gaw, hpung masha law malawng gaw hpa baw kyu hpyi da nga yang, anhte a Myen mungdan hta mung Karai Kasang hpe chye ai ningbaw ningla ni paw du na matu law law kyu hpyi hpe mu mada wu ai. Ngu mayu gaw, grin ai, ngang ai, sat hkrung hkawm sa lam, anhte mung masha ni hpe security jaw lu ai, asuya up hkam wa lu na matu rai nga. Dai majaw, up hkam ai music, ningbaw ningla ni yawng a matu anhte kyu hpyi ai. Anhte amyu sha ni a matu mung anhte kyu hpyi ai. N sit n sa anhte kyu hpyi ai lam re. Dai yang, Npawt Nhpang laika daw ba 1 31 hta hpa mu lu ta nga jang, Karai Kasang gaw shinghpan da ai lam hpe bai nhtang yu ai da. Everything is okay. Hpa ra rawng ai lam n nga ai da, ning ra ai lam n nga ai nga hpe, anhte chyum mungga hta mu mada lu ai. Rai nna, Npawt Nhpang laika daw ba 1 daw 27 hta hpa baw tsun ai ta nga yang, shi a hkrang bung sumla de shinggyim masha hpe hpan da ai. Hpa majaw shi a hkrang bung sumla de hpan da ta nga yang, shinggyim masha hpe shi tsawra ai majaw re, ngu hpe chyum mungga kaw na san sha mu mada lu ai re. Dai majaw, hpa majaw shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw tsawra ai nga hpe bai ga san san wa shaloi, shinggyim masha gaw hten za ai de du na matu Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe tsawra ai lam re, ngu hpe ndai gaw mu mada lu ai. The reason why we praise the Lord. Karai Kasang hpe hpa majaw anhte nawku daw jau ra, anhte shakawn mahkawn ra, shi a chyoi pra ai wenyi lam hpe anhte hpe gara hku hkum nna, anhte sat hkrung hkawm sa lam hpe gara hku galai shai shangun nna, kaja de du wa lu na matu, hpa majaw anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu hpe, anhte ga san ning pru wa ai re. Dai hpe e htai na lam san hta mu lu ai, hkum tsup kup ai sat hkrung hkawm sa lam de e, anhte hpe shadu dat ai majaw re ngu hpe, chyum mungga kaw na anhte hkam la lu ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam gaw, Karai Kasang shi kadai re, shinggyim masha a matu shi hpa baw galaw ai, bai na hpang htawm hpang na prat, shinggyim masha a matu shi hpa baw galaw na matu hkyen lajang ai, ngu ai, ngai hpe e, anhte kamsham ai kashu kasha ni hku na gaw, ndai gaw shi jai lang da, da si nga ai, homage ngu ai, hkungga lara ai, အယူပေးခြင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင်ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 2 adoration ngu ai, tsawra manoi manat ai, nga na Jinghpaw ga si nga ai, hku lang da ai. Tsawra manoi manat ai nga hpe e, ya na, hpang daw de, ndai Saban 21 hpang na ramma shagu sha ni, manoi manat ai ngu ai ga si hpe, nau n chye na mat ai. Lai wa sai ten hta Malaysia kaw e, anhte a manang sha re, shi gaw, Myen mung kaw, shi grai yu htup dum ai numsha ngai hpe sumsawk ga, gade e tsun tim hkai n jaw ai nga, dai majaw shi gaw grai myit htum ai, rai timung, Malaysia kaw bai sa hkrum ai. Dai shaloi shi, dai numsha ya America kaw du taw sai, ngai shadu yang shara, anhte hpung up sara lat awng hte nan dat ya na re. Hpa majaw nga sara lat awng gaw Malaysia kaw mung Singapore de mung du na ndai magam bungli hpe e, rai kaba ai magam bungli hpe shi ap nawng daw jau kun hpe mu mada lu ai majaw, ngai hku na tak na tsun ai re, jaw yang n jaw na. Rai yang dai numsha gaw hpa baw re ta nga jang, Myen mungdan kaw e, shi hpe mahtai gade hpyi ning jaw ai ga, n lu tsawra ai shi hpe. Rai yang gaw, ngai Mali kaw e du re shaloi, nye a manang gaw hpa baw tsun ai ta nga, ai, hkaw du seng ai, kaning di hkum n chye, ya du hkra mahtai n lu ai, nang gara hku tsun ta nga, nang grai tsawra ai jan hpe, shi hpa baw tsun ai ta nga, ngai tsawra ai lam tsun na ga si mahkra htum sai ga, ya du hkra mahtai n lu, ngai myit yu ai. Ndai zawn e na, tinang a makam n bung ai, n bung ai mungdan kaga hkan e nga pra hkawm sa wa shaloi, anhte hta gri ai gri lam ni law law nga na re. Dai majaw gaw, ngai ga si langai hpe shi hpe lata ai, hkau, ndai ga hpe tsun yu, wan she tsun yu, ngai i shi grai myit hta grai kadu taw nga, nang hpe ngai gade ram tsawra ai, nang hpe ngai gade ram tsawra ai, ngu. Tsawra manoi manat let, nang hpe ngai tsawra ai re, ngu ga si dai tsun chyam yu, nna shi hpe ngai shala dat ai re, hpaji jaw ai n rai. Rai yang, numsha hpe shi dai tsun ai shaloi, dai numsha gaw, dai ga si gaw, ya na ga hpung hkra ai i, dai gaw, shi lasha hpe mahtai jaw kau ai ta, hpang e shanhte hkawng hkai dum dum hte hte bai rai na, tsawra hkat bat ai shaloi, nang hpang jaw Myen mung kaw nang hpe ngai mahtai hpyi shaloi mahtai n jaw ai. Malaysia mungdan kaw du ai shaloi hpang jaw mahtai jaw ai ta? Numsha tsun ai ga shi hpe, na a ga si, ngai hpe nang tsawra manoi manat ai, ram tsawra ai ngu ai ga si a majaw re, ngu ai. Dai majaw dai lasha gaw, ngai hpe grai chyeju dum ai hpaw rai nga ai. Kaja nang gaw, myit yu dai e, tinang a mungdan n re ai kaw e, numsha langai hpe, nang hpe ngai grai tsawra ai, ngu. Da yu ni ma, grai i ai ga rai nga, kadai mung mai tsun ai i, kasa ni mung mai tsun ai. Rai timung, anhte a ga si gaw, tsawra manoi manat ai nga i, Jinghpaw gaw manoi ai ga manat ai bai lawng wa, n tat ai ga rai nga. Rai yang gaw, numsha myit hta shi grai garen ai hta ndai ga si, shi a gaw lawang hta jum mat na re ngu hpe tam ai. Dai majaw lasha wa mung shi chyeju dum ai, mai ra du yang shi dai, galoi mung shana a du rai nga. Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ra ai gaw, adoration, Karai Kasang hpe e anhte tsawra manoi manat myit masin hte anhte nawku daw jau re. Bai langai mi gaw, thanksgiving, Karai Kasang hpe e anhte chyeju dum ai myit masin hte nawku daw jau re. Hpa majaw chyeju dum ai myit masin rawng ra ta nga, Chyum mungga kaw e hpa ka da ta nga, he wanted to get us on the right path. Anhte shinggyim masha ni hpe e, jaw ai lam ntsa de du wa na matu Karai Kasang a mungga gaw, anhte hpe galoi mung shadim sharai nga ai. Ndai hpe tsun yu hku re. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ngu ai, chyeju dum ai myit masin n lawm jang gaw, anhte tam n du hpe mu madu lu ai hku re. Chyeju dum ai ngu ga si hpe, ndai shakawn kungdawn shara ga hpa hpe tsun na ta, serve the Lord with gladness, ga si tsun ai. Kabu gara ai myit masin hte Karai Kasang hpe nawku daw jau u, Karai Kasang a magam bungli hta gun hpai u, kabu gara ai myit masin hte. Rai yang, kalang lang ndai chyum mungga hpe anhte hti yu shaloi, ngai gaw si hpa ye hte galaw re, ngai gaw mung sa hte galaw re, ngai hte n seng ai, dai hku n re. Karai Kasang tsun ai, serve the Lord with gladness. Magam bungli hta nang hpe Karai Kasang jaw da ya ai magam bungli, rung magam bungli, si hpa ye, ja gumhpraw, authority, ndai mahkra Karai Kasang langai hte langai a ntsa jaw da ai, personality re. Ndai hpe e, tinang a Karai Kasang tinang hpe ap ya da ai ahkaw ahkang kaba re nna, anhte myit la na galaw ai gaw, Karai Kasang hpe nang kabu gara myit masin de nawku daw jau, hpung sha ni hpe tsun ai ga n re, anhte yawng hpe tsun nga re, n re gaw. Shinggyim masha gawng hkya lam, Yuda ni e ani chyat dat ga le, tsun gaw, Karai Kasang shangun shatsam ai magam bungli, ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို ပေးထားတဲ့ talent နော်။ Dai hpe e anhte gaw lata la galaw ai gaw, anhte shinggyim masha gawng hkya lam re ngu hpe anhte mu mada lu ai. Nkau mi hpe e ja gumhpraw sut su na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw da ai. Rai timung, dai ahkaw ahkang hpe e Karai Kasang hku na n chye na majaw mung sa sa galaw na, grai matsan mat ai lu su ai ni rai nga ai, mungkan ntsa gaw. Rai nna, nkau mi hpe gaw, ndai ya du ya hkan jaw ai, nkau mi ni hpe gaw galaw lu na ahkaw ahkang authority hpring hpring tsup tsup Karai Kasang gaw jaw da ai hpe mu mada lu ai re. Dai hpe e, Karai Kasang hku na n chye na majaw, anhte gaw Karai Kasang jaw ya ai ahkaw ahkang hpe anhte gaw lata na galaw shaloi, chyeju hpring ai hku na anhte hkam la na malai, n re maga de du mat wa hpe, ndai gaw mu mada lu re. Dai majaw gaw, ndai hpe e, ndai chyeju lam hpe n chye na wa, wora zawn zawn, ndai zawn zawn rai na, anhte chyeju hpe gunlut kau hpe mung anhte mu mada lu re. Anhte Myen mungdan gaw, tsawra ai hpung masha ni mung chyeju lu re. သူငယ်ချင်း ဘာလုပ်လဲ။ ဟာ ကျွန်တော် လုပ်စရာ ဘာမှမရှိလို့ အလုပ်လက်မဲ့လို့ အလုပ်လက်မဲ့နဲ့ ခရီးဆက်နေတယ်။ Hkaw nan hpa baw galaw ta? Ha, galaw na lam hpa na grai lagawn nga law. Anhte Chyum kaw ni chye ai gaw, ha, hkaw nan hpa majaw daram lagawn ta? Hpa bungli n wa gaw. Dai gaw lagawn shingjawng yu ga, dai gaw n kam ai naw nga ye. Lagawn shingjawng na hpe, lagawn shingjawng, lagawn ai na hpe shingjawng yu ga, n kam ai nga naw lagawn ai. Ngu yu gaw, Karai Kasang gaw tinang hpe hpa baw ahkaw ahkang jaw da ai ngu hpe anhte magrat tep nna mungga hte anhte sak n hkrung ai majaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta garai shai na matu grai ya ai. Anhte KBC mung hta hkra sang su jahkring hkring tsun ai chyum hpaw ni gaw, lam langai mi kaw na galu kaba galai shai na matu gaw, grai yak ai ga, hpa baw hte bung a ta, Magwi hte bung ai ga, kayin yak ai. Ndai de n rai wa nga ai jang, chye nga ni n lu hkyen ai. Hpa majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam, tatut hkawm sa galaw hta e, Karai Kasang a mungga hte anhte hkawn hkrang ai lam n nga majaw, ndai mabyin hpe anhte hkrum matut ai re. Rai yang, ndai gaw e, anhte ga san san na lam langai mi nga ai, sak hkrung hkawm sa lam hta. Nang gaw, Karai Kasang shangun san ai magam bungli hpe nang galaw nga mi, ngu ga san langai mi nga na. Bai na, shinggyim masha shangun ai, dai hpe sa ning ai jang, tinang hkum tinang ra sharawng ai majaw, galaw ai magam bungli hpe tinang gaw shakut shaja ai i, ngu ga san ndai lahkawng nga. Lama wa, nang ngai hku na Karai Kasang shangun san ai magam bungli hpe galaw nga nngai, nga jang, anhte Karai Kasang jaw ya ai ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw ya ai hpe e, anhte gaw hkam la byin ai ni re ngu na anhte gaw ndai hpe atsawm mai na anhte gaw hkam la let shakut shaja la ai re. Childhood memory build up your personality nga laika buk langai mi gaw hpa baw tsun da ta nga yang, anhte nanhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, hkrum katup ai lam mahkra gaw, nang sak bai kaba wa shaloi, nang ndai lam ni hpe bai madun na re. Karai Kasang kaw na chyeju hpe e hkam la nna, tinang a kaji daw sak hkrung hkawm sa lam hta nang hkrum katup jang, kagau wa hpe nang chyeju ginlen la lu ai. Lama wa Karai Kasang a chyeju hpe ginlen la hku nna, nang hkrup ra sak hkrung hkawm sa jang gaw, nang sak kaba wa ai hta, kaga ni hpe ndai chyeju n kaja hpe nang gaw ginlen ya na re. Shinggyim masha langai tai wa ai shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga jang, anhte gaw, nang gaw ndai hku she de, ngai gaw ndai hku she de, ngu na anhte masat nna, anhte shinggyim masha shada tsun chye ga ai. Rau na, chyum jawng ngai chyum jawng ngut ai shaloi, anhte manaw manang ni hpe san ai. Nang chyum jawng ngut jang, gara hku ga kaw na hpa baw galaw na, nang chyum laika hpe shung la na, chyum mungga na chye ai. Na a hku yi hku dwi, personality, nang hta e hpa baw byin ai majaw, nang ndai magam bungli hpe nang kata na galaw na ta? Gara hku ga galaw na ta? San kadawn ai. Rai yang, ndai lam ni hpe e ten law law, ahkying ten la na myit wa yu shaloi, Karai Kasang hku na mahtai jaw ga nga yang, hpa baw mu lu ta nga yang, Karai Kasang shangun shatsam ai magam bungli hta anhte shakut shajak wa shaloi, anhte a personality, anhte a hku yi hku dwi, ngai ndai baw byin ai, ngai ndai lu ai, ngai ndai hku lu galaw ngu hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe n lata ai. Gara hku lata ta nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, bai na Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra lu ai majaw, bai na Karai Kasang gaw anhte hpe shangun ai majaw, anhte hpe shangun ai lam sha re, ngu mada lu re. 1 Korinhtu laika daw 1 daw kaji 26, 30 kaw hti yu shaloi, ndai lam ni hpe dan mai mu lu ai. Dai hta kata, hpunau ni e, nanhte hpe shaga na ai lam aru yu mu, myit yu u. Masha a arawn alai hte maren, hpaji byeng ya rawng ai ni law law wa, ahkang aya lu ai ni law law wa, du myu hta na law law wa, lawm ma ai n rai. N soi n sa rawng marawng gaw, Karai Kasang a man e gumrawng gumtawng shara n nga u ga, hpaji byeng ya rawng ai ni hpe kaya kaba jahkrum mu ga, mungkan ga na angawk angak re ni hpe Karai Kasang lata la wu ai. N-gun lagaw rawng ai ni hpe kaya kaba jahkrum mu ga, mungkan ga na n-gun n ja ai ni hpe Karai Kasang lata la wu ai. Rai la dum ai ni hpe jahten mu ga, mungkan ga na arawng n lu ai, hti n mai ai hte hpa n re ai ni hpe Karai Kasang lata la wu ai. 30 hta, shi a jaw e Hkristu Yesu hta e nanhte rai nga myit dai. Shi gaw nanhte a matu mara, Karai Kasang kaw na hpaji byeng ya lam, dinghpring ai lam, shachyoi shapra ai lam hte, htingrai htingrat ai lam tai wa sai. Dai re ai majaw, gumrawng gumtawng re ai wa gaw dai Madu hta gumrawng gumtawng nga u ga. Dai majaw, mayat tsun lai wa sai, personality, anhte a hku yi hku dwi, ndai a majaw Karai Kasang anhte hpe shaga lata la nna san da ai magam bungli, maga mi hku tsun da ai Karai Kasang a magam bungli hpe e anhte gaw dingbai dingna ai majaw, ndai hpe dai ni anhte atsawm sha chye na hkawn hkrang ra ai hku re. Ndai lam hpe seng nna, Tara Agyi laika daw ba 11 hta e, ndai the whole chapter hpe anhte hti mat wa lu shaloi, anhte yawng chye ai, Yephtha ngu ai wa, shi a kanu gaw shawa num re, kawa gaw Gilead masha. Dai majaw gaw, shi a ndai shangai chyinghkai lawu lahta kaw na kahpu kanau ni gaw shi hpe masha jahpan kaw n bang ai. Nang gaw shawa num a masha re majaw, anhte a sani wunli hkam la hkying ai wa n re, dai majaw, ndai nta kaw na pru wa u, chyum mungga hpe hti yu shaloi, Toba ngu na shi a katsa nta kaw sa nga. Ndai Yephtha ngu ai wa gaw hpa baw rai ta nga, dai kaw nga na, shi a ma kaji, shi grai matsing loi ai ahkying aten hta tsawra myit n lu ai. Dai majaw ya na ga hku tsun da nga jang gaw, lu mai ni hte sha shi kanawn ai. Masha hpe gasat ai, nat ai, masha hpe adip rip ai na dang na ga shi grai myit tawn ai. Dai majaw, ndai Yephtha a lam hpe yu re shaloi, Yephtha hkam la lam lahkawng na, langai mi hpa nga ta? Mi ma ba ma mashi law shi, damya saya ni ba ma maya, shi a hkam la lam langai. Hpa majaw, shi a asak hkrung htawng sa lam hta, shi hkrum kadu wa lam langai. Nambat lahkawng hta e, myit ra rawng a alagang ya u, shi dai hku hkam la. Shi hpe in katut ai, i, gawt kau katut ai. Dai majaw gaw, ndai gaw e, Yephtha a lam hpe hti wa yu jang, shi a personality, hku yi hku tui wa hpa baw rai ta nga jang, shi a magam bungli, alup akai hte tai i hkai i ma, matan htu chun ai du hpyi wa ai. Nambat lahkawng, kadai hpe mung shi n kam ai, Myen hku gaw tahtit sha kadu ma hte yawng, kadai hpe mung shi n kam ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, shi a mahkrum madu a majaw shi hkam la ai lam re. Rai yang, ndai gaw bai yu re shaloi, daw kaji 29 hta e, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi gaw, Yephtha kaw du ai da. Dai ten hta hpa baw byin ai ta nga jang, Amon ni a amyu masha ni lata kaw na Israela hpe hkye la na, ningbaw ningla hpe Karai Kasang gaw kadai hpe kata ta nga, Yephtha hpe kata. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni shi hpe e, bai anhte a ningbaw sa tai ya rit, hpa majaw, ndai Amon ni hpe anhte gasat kau ra ai, ndai ni hpe dang ra ai. Dai shaloi Yephtha hpa baw tsun ai ta? Nanhte ngai kaw hkum sa, moi ngai kaji nga ai ten hta, nanhte hte ngai hte n ging n dan ai nga na, ngai hpe e nta kaw na pawt shalet ai nanhte re. Dai majaw nanhte hpe ngai n lu hkrum ai. Kalang bai sa, Yephtha e dai hku n re ai, anhte hpe ndai Amon ni a lata kaw na naw hkye la rit. Nang anhte hpe e woi ningbaw na anhte hpe hkye la jang, anhte nang hpe ningbaw ningla sha kau tawn na, Yephtha n kam ai. Rai timung, ndai kaw e, hpa baw rai ta nga jang, Yephtha a myit masin kata gaw, galoi mung Karai Kasang shi hte rau rai nga ai ngu shi galoi madung ai. Rai tim, shi a mahkrum madu, shi a hku yi hku tui, personality a majaw, Karai Kasang hpe tsep kawp shi n kam lu ma ai. Ndai gaw shi a manghkang rai sai. Rai yang, ndai gaw, shi hpa baw tsun na ta nga jang, Karai Kasang kaw na tsawra myit hpe e ngai hkam la lu na matu, Karai Kasang hpe ngai hpa majaw hpe sha ngai hkam la na matu, gara hku tim mai byin ai, shi hkam la, shi myit masin hkra ai gaw. Dai majaw gaw, shi hpe ningbaw ningla sa na nga na, grai hkawng sum lang sa na shi hpe e sa san ai shaloi, Yephtha Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e da, ngai hpe ndai ni ningbaw ningla sha kaw tawn na ma ai, majan gasat nga ai. Lakma wa nang ngai hpe ahkaw ahkang jaw ai rai yang, nang lata la ai rai yang, ngai majan dang nna ngai wa ai shaloi, nye a nta shawng kaw e pru wa ai asak hkrung mahkrung kaw na, ngai nang hpe ap kungdaw jaw na, chyum mungga kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe galoi mung ga sadi n di. Ya ndai kaw mung, shinggyim masha rai nga ai Yephtha madaw, Karai Kasang shi hpe gade tsawra nga ai, ngu ai shi hkam sha rai timung, shi Karai Kasang hpe shi tahtit sha n lu ga. Dai gaw shi a personality, shi hpe jam jau jaw ai mung dai rai sai. Hpang jahtum shi majan dang nna nta de wa, nta de wa ai shaloi, nta shawng kaw shawng nnan du wa, Yephtha gaw shi grai tsawra ai yu masha langai sha, dai yu masha shi hpe hkap kau la ai. Karai Kasang n hpyi ai ga sadi, shi Karai Kasang kaw tawn ai majaw, Yephtha gaw Karai Kasang hpe, dai numsha hpe hkum ga ai mung jau kau na, ap hkawm kau ra ai. Dai majaw shi a personality a majaw, kasha langai sha nga ai hpe Karai Kasang hpe ap kau shaloi, shi prat tup, shi a asak hkrung hkawm sa na, n pyaw mat ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, ndai ni hpe grai myit yu ra, transform, change, galai shai na matu, anhte grai shakut ting n lu ai. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hte sha n rai yang, anhte a galai shai lam gaw, nga na n hkam ai. Bai hkying wa, hpa majaw, shinggyim masha ten jaw, lu lai su ma, anechet sha. Ndai anechet ndai hpe anhte ka-up lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang anhte kaw e kanu ma ngu ai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi, bungli galaw ai hpe galai mung anhte gaw fellowship galai mung hku hkau nga jang, anhte gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam perfect, anhte galai shai mat wa pyi anhte n dum ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe law law hkam na lu ai, mu mada lu ai. Dai majaw ndai kaw e, Karai Kasang n hpyi ai sha, Yephtha Karai Kasang kaw e, shi a myit a majaw, shi galaw lu ai, ngai dam di lu ai, myit masin langai a majaw, hpang jahtum kaning rai ta, prat tup shi n ngwi n pyaw ai, shi asak hkrung hkawm sa hpe jahtum ra ai. Dai ni na ga baw hpe e, anhte shinggyim masha asak hkrung hkawm sa lam hta, chyoi pra ai Wenyi galai shai ra, galai shai ya mu ai, galai nan galai shai ra, mungga, chyoi pra ai Wenyi hpe galoi mung hkap la ai lam gaw da, anhte a machye machyang hpe jaw ya sha n-ga, wisdom, machye machyang hpe jaw ya sha n-ga, anhte nan galai shai na matu, anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe shatup ya ai kun ai, mu mada lu ai. Dai majaw gaw, anhte akyu hpyi ai shaloi n lu ai. Rai nna, anhte hkum anhte galai shai lu ting, n lu galai shai gaw, hpa majaw ta? Karai Kasang hte galoi mung hku hkau ai hku na, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta nung ra majaw re. Anhte gaw Karai Kasang hpe lu ta ya ai na, grai hkyak jang Karai Kasang hpe grai ni nna anhte asak hkrung. Nau n hkyak jang Karai Kasang hpe gaw bungli langai hte na anhte nawku daw jang, ndai ni gaw anhte akyu hpyi shaloi galoi mung mahtai n jaw ai magam bungli langai re. Singapore kaw na Zau Tu ngu ai kaji kawa langai mi nga ai. Shi a kashu langai mi Yangon kaw e jawng lung ai. Dai ten hta handphone n nga, kyu phone n nga, phone shagam yu jang, pya da dam n rai yang, hkyen dap de sa na ndai, shakri la ra, battery de shakri de nga, nga jang shaga sanu nga jang shaga, manit mi ram shaga jang, shi hte shi bai de gaw cut off yin ai. Lana mi, ndai kaji kawa Zau Tu gaw galoi mung kyu hpyi na, shi kyu hpyi dai gaw hkying 9 rai shana, yup dai. Lana mi kyu hpyi nga hkying de na, shi myit hta lama mi byin wa ai da. Dai majaw, dai shana jang ya da dap de sa na, phone shaga yu shaloi shi kashu gaw tsi rum ntsa du taw nga, nang tai mat nga.